sonucumuz için Sayın Necmiye Şimşek, soyadı gerçekten çok güzel. Arkadaşlar, ben Necmiye Şimşek, Eskişehir'den geliyorum. Ürün sonucunu, yani kullanmış olduğum bütün ürünlerin sonuçlarını size aktaracağım. Ben ilk yataktan çok zor kalkan bir insanım. Yani yürümekte zorluk çekiyordum. Adım atmakta zorluk çekiyordum. Kalkarken ağrılarım vardı. Bütün bu zorlukları yaşarken bu ürünlerimizle tanıştık. Ve VIP ailesine girdim. Ürünleri tanıdım. Şu anda çok mutluyum. Çok huzurluyum. Bantlarımızı kullanmaktayım. Ürünlerimizi kullanmaktayım. Yataktan kalkış şekillerim değişti. Kendimi çok zinde hissediyorum. Ve adımlarımı çok rahat atabiliyorum. Lavaboya girerken zorluk çekiyordum. Bütün hareketlerimi yapmaktan zorluk çekiyordum. Ama şu an kuşlar gibi hürüm. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Tanıdığıma sizleri memnun oldum. Çok teşekkür ederim.